Là, je te filme en train de conduire le bateau pour ta maman. Tu vas comme ça, tu vas lui dire, tu étais content. Tu étais avec Tata et Dario et son fils. Voilà, et tu conduis, attention, tu vas pas, reste au milieu. Voilà, ça c'est impeccable. Ta maman va pouvoir mettre ça sur Facebook. Hein? Axel, un peu à droite. À droite, Axel. Voilà. Tac.